Padre, hodi Filho, hodi Espíritu Santu sira naran. Na'i Jesus Kristu nia grasa, Aman Maromak nia domin hamutuk ho Espíritu Santu, horik ho imi. Maun-alin sira, ohin ita hamutuk agradese ba Na'i Maromak, hamutuk ho Na'in Feto, ba 24 anos nia ezisténsia iha ne'e. Ita iha misa ne'e ita hakarak mós reza husu tulun Na'in Feto nia harohan da'et ba ita-nia preparasaun sira hotu ne'ebé tinan oin ita sei halo. Liuliu Na'in Feto nia ezisténsia ba 25 anos. No mós ita preparasaun ba sai parókia. Ida-ne'e momentu boot ida ne'ebé ita tenke husu Maromak, Deus Na'in Feto nia harohan da'et mós, Na'in Feto nia tulun. Na'in Feto hatene liu situasaun Hatupiliku nian, kleur ona, 24 anos. I Na'in Feto sei harohan, sei tulun, sei akompaña, sei hamutuk ho ita atu buat sira la'o di'ak. Ba buat sira hotu ita agradese, no uluk nanain, molok atu hahú misa santu hirak ne'e, no ida katak ita ema maksalak. Konfesa ita salan. No ba imi maun-alin no feton sira, katak ha'u sala fila-fila, hodi hanoin no hateten, hodi hahalok no la hala'o ha'u knaar. Ha'u sala, ha'u sala tebes duni. Tan ne'e ha'u husu ba Santa Maria, Virjen nafatin, ba anju no santu sira hotu, no mós ba imi maun-alin no feton sira, atu harohan ba Maromak ita Na'i mai ha'u. Maromak biit tomak na'in, sadia ita bá, perdua ita-nia sala no lori ita ba moris rohan-laek. Glória ba Maromak iha leten aas liu. Mai ita harohan. Na'i Maromak, Ita haraik mai ami nu'udar Inan, Ita Oan doben nia Inan, ami harohan ba Ita-Boot atu haraik tulun mai ami hodi moris tuir Nia hanorin, no ho Espíritu bele hatene terus no harohan loloos nian, ami bele hala'o servisu ho laran moos, hodi hafoun mundu, no hodi haklaken ba oin Kristu nia reinu. Ami harohan hodi Na'i Jesus Kristu Ita Oan, be Maromak ho Ita hamutuk ho Espíritu Santu. Lia husi livru Apokalipse. Ha'u, João, haree lalehan foun ida, rai foun ida, tan lalehan uluk nian no rai uluk nian lakon tiha ona. Tasi mós lakon tiha ona. Hafoin ha'u haree sidade santa, katak Jerusalém foun, tun daudaun mai hosi lalehan. Tun mai hosi Maromak futar oin, furak no kmanek, hafutar feto-raan ida hafutar an hodi simu nia la'en. Hosi Maromak nia tronu, ha'u rona lia maka'as ida dehan: Ne'e Maromak nia uma fatin atu hela iha ema sira leet. Maromak sei tuur hela iha ema sira leet, ema sira sei moris nu'udar Maromak nia povu. Maromak rasik sei hela nu'udar sira-nia Maromak. Na'i Maromak sei hamaran sira-nia matan-been, mate sira sei lakon, ema sei la tanis, ema sei la hatais tan lutu.